Portobil blok bai khobjak Uttor Portobil ADC village ni khoroksa chugya nokhungno Tripura motha TWF adhongsong miliwi khetoni mai borri laika uba garani naharmung ungkha bwskango naharui tei chugya nokhungno chubanani tei EM Soil Development ni kokno oi toni no tini khetoni mai bor laika joto TWF Tripura motha tijumung bai khlaijaka tei obo haikeno saka TWF ni adong chugya nokhungno chubanani obono ongkha buhagarani naharmung obo haikeno tebo bwskang thalo tebo chubachu khlainai hinui kogrokha Belai no hambai sini media takuk songno songai satung hinyawi seng no subana bagi phaiman bagi belai no hambai tamgai seng tini Maharaja ni tuidul mumbai tai sini Tripura motha sini Ramchandrogat soil charbong ni tuidul muni bising tei subamung seng tini sini Uttor Portobil bisi khobjak sini 5 nong wato kaisa chugyano जों sini boma bodol hoite tai jubok subasu khainan bagai जों kaisa ojago mai bornani bagai subasu khainan bagai haika obono belaino hambai जों teibo takuk jongrokno sini sara Tripura sini takuk bukuk jongrokno जों kobok mung जों kaisa sugyano sugriman khangkai chubaiman khangkai abo belaino kaham aboni bagai जों bwskango teibo subanani bagai thangai tongo bwskang rogon rok tei bomo haya pri senai suamani bisingti omo hai mai bormungni kari bo nong tei tamorok naharmung tong जों bwskango teibo naharmung obono phainai kaisa sudum mai borman senia teibo kaisa sugyano sugrinani nok tangirinani oborokno जों tei bwskango wansuk loimung tong nong mo kitini o khaijak tong mane bo ward o khaijak tong Uttor Portobil omo Uttor Portobil ni bisigo khobjak 5 nong wato apni bung ani mong Bijay Dev Burma nang o jaga ni khoroksa ang o jagani abo sing guba garani naitolmani bisingtui sing mo suba laika sing TWF hoite sing suba lainani hi songsa laika ei bisi sini Uttor Portobil bisi ni hoite joto sing Tripura mothani tui sing oro tini suba lainani hi kaisa ni khungo suba lai mai bot khani tei sing teibo khaimanan bagai sini program khaijak tei 2-3 jona tongo khainani abo sing suba lain tongnai tini omti haikai norok oro mairok boriri phaleka khawatam haima tongkha tongthogo belaikhe pal khlai sing mo khlaimani belaikhe tongthogo belaikhe tongthongmai phayobo khawa sini mo tharok sing abo buwa garana ades bai sing kokthai bai sing mo khailemani am hai tei hasten lukurong tam kok kesarnai baksa tak botong ko tui kerei buni selai uklogo mai bori mayang tongkha tei baksa ni keba kamlarok nai bori mayang tongkha omo hai hasten lukurok no tei tam kok kesarnai omo ti sing ko je jara tui krin na ta abo tui ne ke to porwal seri nai pro short jeri sinai abo tui to tin ba ju sunia je jaga bo ma bori anglai tui tongkha nam bonai khainai kerei lumo sawo ba khainai kerei rang kucha kerei omo hai kerei hingke sing kobo khangai subai dina norok mo tini bo wato subai tong Uttor Portobil bisi ni Uttor Portobil ni bisi siklai suo wat liata joto wat miliwi khaita apni ni sini mung kai
ani sini mungkagai ang kaisa Uttar Pradesh ni kaisa vice president dan mungkai konosori Burma tamon vice president TWF ni TWF block committee vice president ngati paran bung kai mutibari teman ano TWF ni sini Tripura thani bubagrani subamu hamai ni tuyei ano mai borjaya nugui sori bosto tomabai bonah ni subana nei phaibe kata ani o ma hamja go muti se tong tong wa ba no khana tho na se to bung ta to to kha baksa ya pi baksa bung ta muti cha ni ni tin koi kan hasu tong ani mo pai thak ada kani tong siwo bor nai kri changge bor nai kari kang bor mayang to hata i haju bang tong hata Hey. hai buba gerano ba belai se hambai ri wi yang ba sarik sada jora kelai khenya ang ba jati sogui koi tong ta sari kai mombati sogui buba gerana ayu lokhon nei je edesi budi age hoita ang buba gerano sari kelai khai ani mundilo ang jati songmang tong ayu lokhon do phani samung no boka ham kai khailang tun nei ingkai non tin body final bong no hai tam hambai bur khya khor nai hai borong ba ang belai na hamja ka kha tong thoka te tam la ha nyo tui ke sai phan nang lai ya ne sa ku tung phan nang lai ya ne ta nong paran bung tam mudi bare mudi bari i